регионның инфраструктурасын тилидер проект хостыра, Түрседан Ағбынан Ташет кечетіра, екінші темір жолы салалар. Бөдірік тоқстары хостыра, Иштығының пары іле де шертіл барар. Анды дезан бұрынғы көргенер. Олар ізі жоқ шытпар басын артып, арышылық тоқстарын идәрі көріліп барған. Көргенеріні қайрылып қалары оңдай пірлі, археология істетіклерін апарып, оларыны наука сарайынан үгіреніп, келер түлерге артысаларға. Тоқстар октябрь айынан пастағы күнерінде басталған. Экспедиция ұстықжызы Петр Амзараковтың шоғынан Потсусқа жерінің үстіндегі хадылы алып барды, күйін таңды кізі шылған орындарына асып пастерлар. Археологтар амғы технологияларынан алғым тұзаланшалар. Тоқстарының болған ашардығы сомға сұрылша, соның по күргені 3D формата көрерге шәрер болар. Тоқс апарылып жатқан орын үдек квадрокоптерінен сұрылша, бір кішігденіме қайық жоқ қалбен жәп. Бұсы ұрыты шибіргежі кізінің олғыларының да, олғынарының да сөктері шәтші. Олар 3200 шешіл мұның алынды, наука тілінің шоқтазы, қары соқ культуразы тұзынды шұртанар. Мұндық көргенер қақа селінді көп ұшырапша. Прайзына да оғырлар кіргені танықтылша. Археологтар жердоқыстары қостыра, қолып шықтар, тойдан еткен әдіс қамыз, жазан шықтар табылыртып үзіншелер. Бұрынғы тонағжылардан преніме қалғанна болбыс ба? Табылған неманолар Сирсо үгіренжен музейінің жүндізіна беріліп барырлар. Олар қақа селінің тарқынын үгіренеріне көп шапсық біліс қозырлар. Алексей Біргаяков, Евгений Чаптыков, хабарларға.